Igama lakhe nguTa Let's Talk, uhamba netshomi yakhe uTa Affirmative Action. Lo bhuti unxibe iskipa esiyelo okanye ivest eyelo. Oobhuti balapha eMpandela okanye kuMpandela eMthatha kweli phondo leMpuma Kapa. Nabo baze ngaphambili nendawo yabo yokuzilolonga ehlangabezana nabantu abangoobhuti kuphela. Abantu abangoosisi abayaziyo i-WOT bayafuneka nabo baze ngaphambili abafunayo. Kodwa sisinyanzeliso kubantu abangoobhuti baze ngaphambili baze apha ejimini. Tata Let's Talk no-Affirmative Action. Ababhuti bathi isinqa sendoda kufuneka sibe loose. Isinqa sendoda kufuneka sibe loose 2. Isinqa sendoda kufuneka sibe loose 3. Ndabuza ababhuti ba ingathi kuzawuthini, kutheni nifuna amadoda abanezinqa ezilusi nje, iza kwenza ntoni loo nto? Uye wathi Affirmative Action bendikulayele mfana, ndivele ukhulu ngawe. Utsho ngesifuba ingathi likwebula nje. Uba umile into engekho ingathi nojubalala kwabantu, so ndibuza loo nto nje. Ungubani khona igama lakho, udume ngantoni? Ngafika le nto neka-ondli no-ondla lena. Ndathi hayi, Ta Affirmative Action azithethwe zonto. Ndathi awuka-ondli ondlile ke. Ndathi yho, hayi Ta Affirmative Action mna ezinto zithetha mandikhuliswe ngecawe, undincede mntabantu. Ababhuti bathi bafumene izikhalazo kubantu abangoosisi. Ibe ngulo umntu ongusisi, hayi wethu sisidideka uziva njani mntasekhaya? Hayi wethu sisinomanesi uziva njani? Uvakale kuvuma kwabasisi ukuba akunasihlahla. Hayi wethu siphilile wethu ngaphandle, hayi sosiyeka. Ibe yiloo nto injalo. Baye bathi abasisi xa bekhalazayo kuba heyi ingathi ingxaki ikhona phaa endlini. UDr Debza kudala ethetha kodwa ingathi ilizwi lakhe liwela elwalweni. Saphinda sathula sabajonga ababhuti sathi heyi ingathi izawuba nzima le nto. Olu hlobo nijima ngalo bobhuti siyoyika thina. Yiyo loo nto bequlunqe eli ziko lokuzilolonga labantu abangoobhuti kuhlangabezana nabo ukwenzela balungise ukuhlala. Kuthiwa ayisosono xa ungumntu ongubhuti uveske uhambe ngesuti yeswele okanye unxibe umnqwazi wesinqa, umane untswayiza phambi komntu wakho umtswayizele, wehle ngepali umane usadula unqunduza. Kuthiwa ayisosono loo nto leyo, kwenzele umntu ongusisi emane ukuhleka akutshisi nangamakhandlela apha emathangeni. Wow, niyazenza into zabelungu mntakabawo. Okanye umntu ongusisi emane kufaka ama-handboy ekunqasha ngesabhokho apha ezintsuleni. Kuthiwa ayisosono eso, kufuneka umntu obe ngobhuti babe free. Bathi ababhuti bafuna ukufundisa loo nto apha kweli ziko lokuzilolonga. Qoqoqo ngemigqibelo banengqungquthela eziza kuhlangabezana nabantu abangoobhuti. Iindaba ze-CNBC kuChannel 841. Ndingumhlaba undehlule Barrett yetshipha. Ndilapha kuMpandela okanye eMpandela location eMthatha kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizokujonga ababhuti babini bazithini kahle kahle isitori sabo.